Timothy chapter 4 verse number 9. Of course, I cannot touch on the subject of loyalty without touching disloyalty. So I think you will have to understand, I have to balance things here, amen. While I'm addressing the church about loyalty, I must be able to speak about disloyalty as well, amen. The power of loyalty. Verse number 9, are we there? Can we read together? Do thy diligence till come shortly unto me. Verse 10. For Demas hath forsaken me, having loved this present world, and he departed unto Thessalonica, Crescens to Galatia, Titus unto Dalmatia. Kuba uDemas wandishiya ngokuthanda iphakade langoku waya eThessalonika, uCresce uye kwelaseGalati, uTito uye kwelaseDalmati. Verse number 11. Only Luke is with me. Take Mark and bring him with thee, for he is profitable to me for the ministry. Uluka yedwa onam, thabatha uMarko uze naye kuba unokundinceda kakuhle kumsebenzi wokulungiselela. Verse number 12, sorry. And take us have I sent to Ephesus. 13. The cloak that I left at Troas with Carpus, when thou comest, bring with me, and the books, and especially the parchments. Ingubo endayishiya eTrowa kuKapho uze uyiphathe ekuzeni kwakho. Nencwadi ezo ngokukodwa ezezintsu. Verse number 14. The Alexander the coppersmith did much evil. The Lord reward him according to his works. Alessandire umkhandi wobhedu wandenza izinto ezininzi ezimbi. Inkosi iyakumbuyekeza ngokwemisebenzi yakhe. Verse number 15. Of whom be thou were also, for he hath greatly withstood our words. Verse number 16, we are about to sit down. And my first answer to men stood with me, but all men forsook me. I pray God it may not be laid to their charge. Verse number 17. Notwithstanding the Lord stood with me and strengthened me, that by me the preaching might be fully known, and all that these Gentiles might bear. And I was delivered of the mouth of the lion. Ukuze ngam uvakaliso lwendaba ezilungileyo luzaliseke neentanga zonke zive ndaza ndahlangulwa emlonyeni wengonyama. 18 and 19, and we'll sit down. And the Lord shall deliver me from every evil work, and will preserve me unto his heavenly kingdom, to whom glory forever and ever. Amen. Isaya kondihlangula yona inkosi kuwo wonke umsebenzi ongendawo, indisindisele ebukumkanini bayo obusemazulwini. Kuyo makube kuzuko kusephakadeni asemaphakadeni. Amen. Amen. We may be seated. Amen. Holy Spirit, in the name of Jesus, I depend on you. I depend on you to share your word to your people. Give me grace to expound scriptures, verse by verse, script by script, ordinance by ordinance, precept by precept. Let the Bible preaches to your people in Jesus' name. And I pray for restoration. I pray for encouragement in the name of Jesus. Amen. Can we shout loyalty? Loyalty. Shout like you mean loyalty. Loyalty. Hallelujah. I wonder how many people who understand what loyalty means. And I wonder if we can get someone who can just lift up his hand or her hand and said, in short, this is what I understand about loyalty. Who can help us?
Bible. Yes, thank you, Bishop. Thank you. Why are you sitting at the back? When two or more are bound, flesh and blood, through thick and thin, by a vow. I am a bishop now. Thank you so much. God bless you. Amen. I'm approaching this subject because I'm dealing with the people who've got the mindset when things are tough to jump outside the boat. Hallelujah. When things are tough, what they think of to jump outside the boat. When there is an attack in your marriage, your friends will tell you, why don't you leave him? Why don't you leave her? When there is an attack in your local church, your friends, even your mind will tell you, kungcono pha kuleya icawe kunale ukuyo. Izamvuyisa ke uzizipho lento zayithetha ngoku. Hallelujah. I hate disloyalty with all of my heart. We are all born from different families. And when you are going through some stuff in your family, you don't change your surname. You don't change your father. You don't change your mother. But when the fire comes in, it is easy for you to become disloyal. The country is faced with ups and downs. People who thought that the grass is greener on the other side, they become disappointed because loyalty pays at the end of the day. I'm here to speak to everyone who's here. Don't just be in this church without being intentional. Tell yourself, I'm in this church. I may not be a board member. I may not be in a leadership position, but I'm loyal to this church. And I know that in a due season, God will remember me. Not sometimes, but not even because of your prayers. Just because you stood with me. And you stood with God. Hallelujah. We have a man who contributed. Sorry, I'm not tampering with your political world, but please listen to me. Hallelujah. And I'm coming to the church space as well. We have a man who contributed so much to start the organization that is one of the most influential, powerful organizations in our country. Hallelujah. Whom was regarded as a brain of that organization. But as time goes by, I assume, I'm trying to tell you something. It seems as if izinto asebenzanga ngohlobo ebefuna ngalo. Waphuma ebhotini, waya kwenye ibhoti entsha. Phofu enabantu amaduma. Inene. Xa efika pha wadibana nabantu amaduma. Wabe naye eyingcwelerha hlobo lwakhe. Wathendiswa izulu lomhlaba niyamazi. Akuphelanga ne9 months. Kubububu. Waphuma. Wathi phaya kulaa mbutho wokuqala ebene future. I-career yakhe i-bright ngenxa ye-greed. Because uSathana into ayileqayo kuwe xa ikhupha endaweni eza kunceda ukhupha kuthembise ngezulu lomhlaba. Xa ufika phaya akuhlazise. Ubona ubana sekukhona inkunzimalane zekhaya ezithi hayi kaloku mafika izolo ndizothetha nabazali base-El Shaddai ukuthi this ministry andizohlala phaya ngoba seniyazi. Andizohlala pha ngoba seniyazi. Lo muntu ndithela naye ngoku yikirive ngenavili.
Hallelujah. Lo wayembetrayile uyahleka. Aba bambetrayile batheni? Bayahleka. Hallelujah. Look at your neighbor's eyes and say, do me a favor. Remain loyal. Anifuna la uthatha. Nina nilapha ngoku. Yibani loyal kuThixo. 1. Number 2, yibani loyal apha ebandleni. Makuthiwe bakufika icaweni eMandela, uthi soze sendiinveste kangaka. Ixesha lami El Shaddai. Imithandazo yami El Shaddai. Bazalwane anisanga zonqanda amaRhamete. Andikwazi nowanqanda ke mna. Hallelujah. Akanothini mna? Ndinganqandiyo ncam. But I'm saying this for the benefit yabantu. Ekuthiwa isizini yabo seyifiki. Usathana ba disposition. Xa bephuma baphume bangayifumani into abayifunayo. Baphethe bebabhitha against God. Babe beat against the church. Babe beat against men and women of God. The power of loyalty. Kubuhlungu uthembeka. Xa ungaboni into ebonakalayo. Hallelujah. Kubuhlungu njani? Xa ungaboni into ebonakalayo. But I want to remind you and I want to encourage you. Hebrews 6 verse number 10. The Bible says God is not unfair. God is not unjust. Yonke into yenzileyo uThixo will remember you. Can I talk to the church? Can I talk to the church? Paul is in a crisis here. Hallelujah. And uthetha lamazwi ekwintsuku zakhe zokugqibela zokuphila emhlabeni. Ukhupha imbilini yakhe. Uthi I have fight a good fight of faith. I have finished the race. Hallelujah. I've kept the course. Loyalty. Ukhupha i-experience yakhe mamuyeki. Ngabantu ahambe nabo. Jabulapha nje khona abantu ohambe nabo. Ungabakhalela abantu abaphumile kwisekli yakho. Jongaba bashiyeke nawe. Oh, Tani, amen. Likhona ibandla bazalwane. Yeke lento yokuthi ndanceda obani abakwazi ukunceda bona. Ngema nobani bona ngexesha lami lobunzima abakwazi uma nawo. uThixo ka operate kanjalo. Uyakwazi ukuphoqwa ngulo uThixo akuvusela omnye. But be loyal. Iba ngofumaneka ethembakele. Be loyal. Uyakwazi uba loyal emntwini. Hallelujah. Akwenza isibhanqa. Nyamezela kokwenza isibhanqa. It is just a matter of time. Hallelujah. Your elevation will come afterwards. Oh, come on, church. Nizafuna nishumayele ngoku. Kukhona umuntu wakhe wabaloyal emntwini eBhayibhelini. Ekuthiwa nguYoshua. Akabikho loyal nje kuThixo. Wabaloyal kuMoses. uMoses wane-mistakes phambi koJoshua. uJoshua kajonga zimpazamo zikaMoses. Wabe esithi khona into kaThixo endiyifunayo kule ndoda. Andifuni impazamo zayo. I'm here to serve because in my mind I've got something that tells me after I passed my loyalty class I'll become a great Joshua. Hallelujah. uMoses wamanifesta impazamo zakwabo. Amongst those impazamo kwakuyimpazamo yenga. Kodwa wathi uJoshua, I will have to tolerate this man. Ngoba ikhona into endiyifunayo kulo muntu. And I'll be loyal to him. Xa uloyal emntwini akuveli icala lihle kuphela lakhe. Kuvela namacala rongo. But when you are loyal, uthi no, andisa mna jobe ndilapha El Shaddai. I'm here to eat the meat, but I'll spit the bones. Andizudibanisa inyama namathabo. Amathabo ndiyawatofa, inyama ndiyayitya. Ngoba uThixo uphakamisa umuntu ngomuntu.
uSathana uthoba umuntu ngomntu. If you are in El Shaddai blessed season and khathala bengathi kuthulekile, but there is an elevation somehow somewhere. But uThixo mvumele andisebenzise. Oh, kwistory sakho. Ndivumele ngisebenze uThixo. Yeah, ndivumele ngisebenze uThixo. Kwistory sakho, because akusiyona umuntu mabuyeki onamandla ukuthi anikwe grace yophakamisa abanye abantu. Ayinikwa wonke umuntu lanto. Kukhona abantu uThixo abanikayo. Athi lona ndimvusile khona ukuze kuvuka abaninzi. Hallelujah. Mamumanana, lalithi ibandla limntententeni. Libuyele esendlini. uYoshua ahlala ententeni. Agcina intente. Because wayesithi leli mithetho ngomkhosi kaThixo ndifuna indisebenzele. Wayazi uYoshua uba i-greatness isemandleni okuseva. And ufuneka useve nge-loyalty. Nangoku xa ufunda ukuphela kwencwadi kaDuteronomy kuthiwa umkhonzi wami uMoses akekho. Yoshua, take over. Moses is dead, my servant, but take over. Please note, akuthiwa makuthathe nabani ecaweni. Kuthiwa makuthethe umuntu obe-loyal, hayi kuThixo, but kuMoses. El Shaddai, if you want to see the future of this church, I'm looking for loyal sons. I'm looking for loyal daughters. And it is our pooper. Noma seningasekho emhlabeni kungabi sabuzwa. Kuthiwa nanku. Umuntu loyal, bazalwane, abantu bakubetreya bonke. Ashiyekeme nawe. Athi andimanga naye ngoba perfect. Ndime naye ngoba kukhona into zikaThixo eziphaya. Ndime naye ngoba ndibona i-direction yam, ndibona into zampaya. The power of loyalty. uMoses wangafikanga eKhanani, uJoshua wangena eKhanani. Hallelujah. uMoses ongayiwelanga iJordan, uJoshua wayiwela iJordan. Xa uloyal emntwini, kawuyeka impazamo zomuntu, kawujonge nento kaThixo lapha emntwini. uJoshua became a great leader. Because elisha aserve Moses, ufunda zonke leadership skills, ufumana impartation, uyosuleleka nge-wisdom, nge-leadership skills, nge-anointing, you can name it all. Namhlanje, I don't just need bench warmers here. I need people who are loyal. But I'm sold out to the vision of the church. I'm sold out to the direction of this ministry. Whether I understand now or I understand later. But I believe God is not unfair. Finally, brothers and sisters, be immovable, be unshaken, knowing that your labor in the Lord is not in vain. Be loyal. Mawatafika madimona disloyalty. I cannot face another devils. I'm calling the church to loyalty. Hallelujah. To what was that? Loyalty. Joshua became a great leader, not because he was voted by the church, but because of your loyalty. Wayibamba inhliziyo yelida. Umuntu oloyal yayibamba iheartbeat yelida. Ingathethanga ilida. Ayibamba. Mama ke sime ngento zovotelana. Maka sijonge bana. Kanti ayibuza ke le question nkosikazi wayekhona yena wona. Kanti baza andithethi ngawufa. Kuyabona ke manje ezophila kanti mani nemezela. Kanti baza lona. Khanicinge. Xa kunothiwa inkosi yangithatha. I-El Shaddai kanjani? Kwathuleka engasezulwini ngalomini ndibuza lo mbuzo, because that kanqabe bakuthi kuyathuleka ingathi wangekho mfundisi awukhona kwathuleka njengoba kuthuleka njena abantu banengqondo abantu ungatsho wena Saul ukuthi I'm loyal to my father, but abantu bathi hallelujah ungatsho senqex ukuthi I'm loyal to my dad. But loyalty, kunexesha loba ungayithethi ikuthethele yona ngokwayo. Nangoku emveni koba uMoses ehambile, kodwa Joshua take over. Ndizovusa uJoshua namhlanje. Noba ngabane skate, noba ngane
loyal. Abantu abazoba loyal njengoRuth kuNaomi. Abathi where you go, I shall go. Your God will be my God. Your people will be my people. I am loyal to you. I'm loyal when you are healthy. I'm loyal when you are sick. I'm loyal when you are down. I'm loyal when you are up. I'm loyal. Uthixo akajonga ubana ube ujonga inhliziyo yakho uThixo. Ndiphefumla greatness lesemoni namhlanje. But the greatness that goes through the channels of loyalty. Hallelujah. Joshua became great because of his loyalty. Some external notes. Amen. Number 2, Elisha became great. Elisha udibana no-Elijah egqibobula nabaprofeti bakaJezebel. U-Elijah ifuna ukufa. Uthi xa uzufa, go to the son of Shaphat. Hallelujah. Allow him to serve you. Give him an opportunity. Come on, my brother. Give him an opportunity to serve you. Because I call him give him an opportunity to serve you. Lord, I figure ufike esithi yonke bendiyazi ndilahla phandle ndizofumana ku iyakulibaza into yoba ube kuvele sazi yiza ungazi apha fika empty apha ukuze uthwaliswe into yalapha sofika sowuphuphuma zizinto zama uqongqotha because olulwazi lwakho liyakulibazisa ngoba aluphelela kodwa this man served yasavwa yathi yahletywa ngamarhamente ngoba awukaseve unekahletywa umntu loyal ziziphi le nto ayithetha apha phambi kwam naxa ngingekho uthetha loo nto ndiva umntu loyal akanazo negazi zondihleba umntu loyal uGehazi kuElisha uGehazi xa ethatha umnikelo kuNaamani engekho Elisha uthi kuElisha encebutha laa mali my spirit was with you because I'm connected with you. Nento yenza ndingakuboni I can still feel it. Naxa undibetray I can still feel it. Ukuthi there's a betrayal that is coming. Uzawuva iblessing wena after this. Baseva kamane sithi yo iyazithandisa umfundisi yathini? Fika kula level yoba uzithandisa ngami. Fika kula level yoba uzithandisa ngomama umposting. Ungekafika ukwenza yona. Ayinokuthi mangicharisma webandla lo. Ungekafika uyathini? Akwenziwa. Njengoba ngona disibizwa loyalty. Loyalty. Funba indona lento. Waseva lo mfo. Waseva uthe esaseva. Yathi itone yale. Yathi my time has come to an end. My season iyaphela. Cela into ndikwenzele. Ndike kasuswa kuwo. Awubuzwa lo mbuzo kugeneral. Ubuzwa lo mbuzo kubantu abothe amaqhwa nami. Bema nami kungameki. Bahlala nami ibandla lendishiya. Bahlala nami community thetha kakubi ngami ezinyenyanisile ezinyiqoko. Zikhona izinto ekuthela ngazo ngelida yemi ezinye yayi nyaka. Hayi. Ezinye Ezinye baza? Nobody find their trouble, not trouble now. Hey, you know? Ezinye banyanisi. Ezinye bayaxoka. Umuntu oloyal uthi whether they are right or they are wrong. I found my own Elijah and I will stick with him. I am loyal. I'm loyal to my father, to Bishop Papa. I'm loyal. Yesterday I had 3 hours with his wife, Mom Papa. Kwa McDonald's. This is the mama. No be private jet here no ange. Dimena. No be get a pants kwa manje. Dimena. The woman cried and said,
when people befumanisa isizathu sokushiya, ndiyabulela ngawe fika nawe Nxesi. Kunina nimena. If uyakwazi ukuma nomuntu kaThixo, khona abantu uThixo azobavusa bame kunye nawe. Yathandaza abazalwane. Wena kaloku ufuna uvuselwa abantu wena. Ubana babe nawe, bangami nje nawe, babe profitable in your space. Cela into ndikwenzele. Ayibazalwane ngicela ningashumayeli kakhulu namhlanje thethe kanje. Cela into ndikwenzele. Ngingakasuswa ku. Yathi lena hayi. Konje angicela ngesidispense. Angicela indlinkulu. Ndicela the double portion of your spirit. Hallelujah. Some versions they say the double portion of your anointing. Dithi izahlulo zibe zibini zomoya wakho. Yathi lena ngoba ubonile ukuthi mina into ebendivula ngayo iJordan ibiyingubo. Hallelujah. Ngoba wonke umuntu obizwe nguThixo unento anikwe yona. uSamson wayenikwe inwele, uJoshua wayenikwe ulwimi, uMoses wayenikwe intonga, uEliya wayenikwe ingubo. Nabo yanazi banikwe yona. Glory to God. Yale into thini? Ikwenzele. Hey, ngifuna uzosikela abantu abaloyal namhlanje. Noba ukho sesikhundleni loyal. Dinabantu abaqala ukukhonzela eSouth Bazalwane bese students. Bayaguga. Baguge lapho. Nabantwana babo bazoguge lapho. I want to bless you, my children. You had a lot of reasons to leave me. You had a lot of reasons to abandon me, but you stood with me. I will bless you, and I will also bless the current ones. Abanye bazalwane bashiye indawo zabo. But nanku umprofeti wami. Nanku umuntu onondibeke endaweni. I respect those people because kabe beshiye zotawu andithi buyelani kwezotawu. Senilapha ngo. Yayi. Glory to God. And I bless those people. I tell you when they are someone. What you know, I didn't. That's why I didn't accept it. That's. Darling, I accept it. Hallelujah. Loyal, unetemba. Uthi noma nkhosi esikhundleni khona ngifuna El Shaddai. Mali bewikhamale Nkosi. Noma ngibuliswa ngumfundisi khona ndiyifunayo. Andikhola apha for uzo acknowledge. I'm here to invest my time. I'm here to invest my prayers. I'm here to stand with this man whom I believe in as the anointed of the Lord, as the chosen of God, as the man who stood and who stands in the gap for me. I'm here to stand as long as I'm in this church. I will pull from his anointing. I will pull from the grace that God has bestowed over his life. I'm here for a purpose. I'm intentional to be here. I left many churches and I chose to be here. I will age here. I will die here. My tradition will be buried here. Loyalty. Loyalty. Loyalty ke ayibona kakumnandi. Loyalty itestwa kakhona istorm. Sikubona kakhona istorm ekhaya ukuthi uloyal nyani na. Khona nizoyishiya namhlanje. Cela abantu aba expectant bathi ngiyaphakamisa. Andisanga kubantu abangasemnyango mina. Abathi ndilinde nje kudubula ibhombo eIran. Nditsibe ngaphandle. Ndilinde labantu abathi noba idubula phansi awubaleka ndizabe ekoneni. I'm in. Designing in for life. I'm El Shaddai. Ndiphuma ndivuka kusihlwa kusisa. Ndiyakwazi kwezinye indawo but mina ndiyi-El Shaddai. Noba ndingamaphi mina ndiyi-El Shaddai. Noba ungafika indawo enkulu mina ndiyi-El Shaddai. I'm loyal here, and where your heart is, your treasures will be. Apha inhliziyo yakho ikhona nobutyebi bakho boba lapho. If your heart is here, your treasures are here.
I know what I'm doing. In the realm of the spirit. This is what the flame connecting time in the realm. Whatever demon in the realm. As a Sibona his leader. As a Saboni. Now what the guy to go Fumana Lento. It don't call away Fumana the community seekers. Yatilena Tigo. I don't see to Mutigo. What where is God of my father? Oh, Putigo Gatata. God of my father show up before Mutigo Wako. He must be the God of your father. And indeed from Azalwane, there must be someone whom you are glued to. And this person must be used by God. The God of my father. God of my father, but man is kind of a modern generation. Oh, Jacob, I beg you to check. Unga cross mfula. Kunzima ukuthi bana brother wakhe ezofa. What you are God of my forefathers. Abraham, you are God of my father. Isaac, according to Tana songa koposile ukuyo. Up until ubiza abantu abane covenant noThixo abane covenant abane abane covenant noThixo anamva namphambili ubuthixo ngakhonga kum kuphelile kum because I covenanted with him. Ngqophiso naye ndinomqophiso naye. Preaching is not a hobby to me. Preaching is my life. Woe unto me if I do not preach the gospel. If I don't preach, I've got no life. When there's alternatives, I'm sold. I'm a prisoner to this thing. Oh, come on, church. I'm a slave in this thing. I was born to win souls. I was born to fight for people. I was born to lead people to Jesus. God of my father. God of my father. There is a man that I've been loyal to for years. Let the God of that man show up. What uba magacho? Zantsiba ingonyama mamuyeki. Zantsiba. Saxelisa amanzi asemthatha. Ejabi intaladem. Engenicicirha kugcwala izindlu ngamanzi satsiba ingonyama ngoba indalo inature iyayiva ivoice ye-anointing. Oh, hallelujah. Oh, ingathi ngingakwazi namhlanje sikhona ingonyama esikujongeleyo sikwenza nto. Hallelujah. Sikhona i-attacks ewujamele nazo sikwenza nto. Mali bonke igama lenkosi uYesu, not because of your prayers today, but because God is a covenant keeping God. Be a beneficiary of this covenant. Only if you are believing in what I'm telling you, only if you are loyal. Loyalty. Zabumi ngonyama. Zabadla. Tata uncekethe. Njengenxa yejacket. Yabona? Engano. Jacket andivalele. Yena. Kuvula amacamba. Leya kuvala. Lena. Kufuneka uyazi into ebingakusebenzeli for iminyaka. Kodwa xa ithe mali inxibenza inxibe. Xa ithe mali ithi zawuthi uyayenza ithetha. Siyava. Loyalty. Wangene Jericho, Xebe, wangene Samaria. Xa ifika kwabo khona amadoda amadala e-community. Athi njengobona ingcele ihlaza amanzi awaseleki. Nabanosela kula manzi iya-abortheka into ayithweleyo. Kodwa wathetha. Wathi lona ethetha esanxibele ejakethi. Wathi God of my father. Wathatha ityiwa wayidibanisa namanzi ayikrarayo. Ajika amanzi aseleka. Oh, hallelujah. Elijah.
kodwa kabizi ukuthi ngubani who was loyal. Who was loyal? Who was loyal? Who was loyal? Kunabantu masobenza into, not because of their prayers, but because of the prayers of their fathers. I'm loyal. Shall I pass it out? Loyalty. Count to loyalty. Count to loyalty. I chose to be loyal. Hallelujah. I want to be loyal. So you think I know you think I don't change it down. I want to be. You want to get St. John's? Can't get St. John's. Going to come in Dala. She not. She not. Have fun. Keep this on record. She not. She don't. She not. You're not man. They share your thing. I think someone told you. And the influencer can't fake. So I was trying to look in. Did you ban the ban lawyer to go? The land. And it is the Labui. The land. But a true leader is someone who gives people freedom of choice. Joshua 24. Konzan is closing. Kodwa nendlu yam siyakumkhonza uYehova. Abantu babhandlile bayayazi ubana ngubani makalandelwe. Abantu bema bathi noba uYoshua engathi uyasi-attack but will follow him. And is God. Today I pray for you. I'm here to pray for you. Loyal people. Loyal people. Vovo kunina abantu baphuma bengena. Uhleli awuna school. Kama uli leadership. And kufuni ba. Uthi ayicebise lento zeministry uVovo. Nange. Ozizipho. Hallelujah. Bebe ngabantwana lapha. Ngibona ifoto kaMfundisi uLimali. Ebathathe. Ezisilenga. They know my attacks. They know my challenges. Ndifuna ubona abantu abasafundayo abazothi babeze medical doctors. Xa bebuya bathi I belong to El Shaddai. Kwi-surgery yakho, hallelujah, ube nekhalenda se-El Shaddai. Yeva mama uNqayi? Yandiva. Loyalty pays. Loyalty? I became loyal to two people in my life. One of them, Makhulu Assembly of God, Umatex. And come here for me, Father Zakalayo. You have no if. That's how I put in school. What my text in that prayer mean and Bafuna Madama. But they're nonsense. It's all kind of like they're nonsense. And I'm trash. But in Funamana Bafan. Umatex, one shams washing. I want to sham washing it was that. Elimutisha as well as possible. What is Osha? It had been a long time as well as Osha. Umatex, one food to cleaning. Umatex, one fucking tuck shop. Umatex, one panel marks as good as close. I'm telling you, did you not get enough food? When you tell us, news. Then as passes closer. Hey, what can happen? The other A, B, C. Grade 12. There's an OP. I'm Rosia's cousin. What country put up a mark text? Where's I mark? Hey, we know. I became loyal. When you are loyal, you become reliable. The question that you must ask yourself as you are sitting down, are you reliable? Can I count on you? Can I assign you with something without telling me that your data not to mom ninja? I did a loyal to us.
The loyalty. Ndagxe kwesikole kodwa hayi ipayinti kamadex. Intoni? Lo mntu ipayinti yakhe singena ngo-4 emthandazweni akushunyelwa kuthiwa 4 to 6 yi-prayer every day. Wanifaka iprayer, wanifaka ukoyika uThixo, wanifaka indlela yoreleyitha nabantu, wanifaka uba ndithethe intoni ndingathethi intoni, ndaseva kuye for 6 years. Xa ndiphuma kuye kanti ndizongena eKapa kuBishop Papa ongandibulisiyo ngene emnyango. Athi andisithi xa siphose pha ibe ndimothixo imoto yakhe. Siyavana bazalwane? Ake ndithethe namhlanje, ndicela ukukhululeka ndithethe. Ndithethe namhlanje? Athathe bonke abantwana abangathi ba-right, abancoma abathini, mna uzandifonela ngolwesibini athi mandiyoklina indlu yakhe eBellville South. Ipuli yaseBellville South ingakanani kakhulu? Inamasele, inongubo yamasele ezantsi. Athi fika ndifuna baklina. Onyana bakhe xa ndifika wasebule nonyameko bandigezele bandadamaye. Ndithi Thixo uyabona ndiyagezela ngabantwana belikhaya. Athi uThixo uyayazi into oyifunayo. Masiyambeni bazalwane, masiyambeni. Umhlaba ucima uzothetha ngeloyalty ngazange ndaba yiyo. Kwangena amapolisa ecaweni. Hallelujah. Kuzobanjwa ibishop. Ndatana. Ndachiliswa libhulu. Ndawumbakazeka ecangweni. Ndaphinda ndaya. Ndileqa umuntu ophethe igani, ophethe iBhayibhile. I defend my father. Anamani si-student. Wabanjwa into ayibanjelweyo yona khutshwa emaphepheni. Abazali bayishiya icawe ndasoze ndishiye. Ndiyayazi into ndiyifuna. Noba usejele ndiyayo. Kodwa treasure izanosayina ndikhupha umfundisi ibheyile yi-7,000 treasure babaleka nee-signature zam ndandiboleka imali si-student. Ndifuna siyokhula utata. Kodwa kunike ntoni ubaba? Ndithi awuyazi wena. I'm loyal to that man. When he came back from prison, I cried. Hallelujah. But that you are my father. But that you are my father. According to leyo. In fact, my commitment with you will surpass the previous one. Because how loyal am to it? I'll tell him about our one room I said tower she tower. One day uThixo of 2006 but Bishop awuyindawo ndingayintoni xa uhamba wathi kwauba mnanzana zona sembo ndixhomeke kwiprayer yakho ufika. So 5 years engandikhulula because wayesithi nanku umuntu oyinjini yebandla emthandazweni I can count on ufika. Kuthiwa bongcwaba kugatyana ndisakho nemali yepetrol kuthiwa bongcwaba ndinxiba iibhrukhwe ezikulu zoncandweni ngoba ndisemncinci ndinezanto ezandibeka ndimkhulu ndingcwabe. Little did I know ukuthi a few years to come kuzabe khona abantu abasemveni kwam. Fuzani mna mani bazalwane bam, fuzani mna saluphushwa, fuzani mna mandithi 1 nithi 2 and 3 nithi 4 and 5 nithi 7 8 and 9. Ayevela uthi nabo abantu abandisevile ecaweni yam uzawuzama uzale usiniko ngofika ujonga aba bantu icawe zabo zinjani ujonga aba behuqwa ngathi zinje siyobulawa sasibashiye beemsa basayemsa nabo. Hallelujah. Babe emsa 2004 besithi yibambe phansi ngoku babhidwa ichwechwa ngoba umqolo uyatsho. Because God must save you for the rest of your life. Loyalty. I chose to be faithful. The church needs to hear this message. I chose to be faithful. I chose to be. He tell the Bazalon. He tell the foot. Moses. Ubizanti. Ekubizweni kwakhe nguThixo Moses kufika ixesha loba makathathe akathini
uzotshata uno-Aaron uno-Miriam. Vula namehlo. uMoses ke ngoku ase angabaxeleli aba uba uzawutshata ba base bayiva apha esitratweni ine great Moses having encounters with God, great leader. Great Moses as a child in the foreign. It is wrong.